Nabi juga kafir. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, perkembangan tersebut adalah tidak akan bisa kita pisahkan mana hak dan mana batil. Apabila han ék tapisahkan teuh hak dan batil, maka geutanyoe beramal, han ék damé dalam amalan teuh nyang hak dan batil. Sikureueng-kureueng that ilée beumeuri teuh nyoe teuh kon. Óh ka meuri nyoe teuh kon, óh sadar leubeh Tuhan dan bubuet, pasti nyoe. Teutapi meunyoe nyoe hana meuri kon, hana meuri, ente hana bubuet, hana leubeh bubuet. Sehingga até hana leubeh bubuet, rek puyoh, peugah hana buet, hana lôn doa lé, peugah hana meurunoe, ka malée. Geutanyoe adalah tinggai dalam dosa, beureuséh lagée ureuëng buet gampông nyan. Keubah gampông nyang na di sinoe beurangkat di daerah laén. Tapi yakin, sebelum beurangkat, adoe aduen ureuëng chik teuh, adoe aduen nèk beutaturi. Nyoe nèk dum, nyoe nèk dum, nyoe adoe, nyoe adék, nyoe mak, nyoe dum. Saboh watée teudosa dalam teudawa bak syara dawa. Dari nyan di beutaturi nyoe. Tapi meunyoe hinoe hana meuri, teudawa bak sipoh, ho baru leupah ni. Ipeugah droe syedara droe kon. Karenanya, anté keuneuk woe bak ibadat, anté ka tuha hana teudoh nyang lé, ibadat nyang ék tabu aju teuk neubi sadar lé Allah, meuseumayang hana teudoh keu lé bagi. Puasa hana bubuet lé bagi, disebabkan karena hana lom na dasar tu. Meurunoe bak watée nyan hana na kemungkinan, dan jadi lé ureuëng laén watée nyan hana ék dan diterima. Karenanya, sidang jamaah yang terhormat, meuteumeulah geutanyoe dalam mempelajari lahé Nabi. Yang pertama, bangkit Nabi ka untuk tateupeue padum thon ka lahé Rasulullah ngon tanyoe. Tetapi adalah kiban di dalam lahé Nabi alam, dan kiban jira Rasulullah, dan kiban sesudah lahé Rasulullah. Dan kemudian hikmah lahé Rasulullah bakri, kon peucara ureuëng dalam bentuk jasmani, kon peutari ureuëng dalam bentuk kejadian, tetapi adalah peucara ureuëng dan peutari ureuëng dalam bentuk rohani. Sehingga bakri, jasmani dalam keadaan posisi gét, dan rohani dalam posisi gét, maka lahirlah manusia itu gét jasmani dan gét rohani, yang dalam kitab ditulis, "Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Di dunia meuteumé jroh nyaman, di akhirat meuteumé jroh aman. Nyaman di akhirat dan nyaman di dunia itu jroh. Akhir sekali. Akhir. Baginda Nabi dititip pesan sebagai pesan yang terakhir. Ma qalla wa kafa khairum mimma kasura wa alha. Ma qalla wa kafa khairum mimma kasura wa alha. Nikmat Allah nyang neujok keupada sidroe manusia hamba Tuhan qalil, sedikit, tapi kafa, cukup. Leubeh manfaat nibak sidroe hamba neujok rezeki le wa alha, tapi han sép. Singkat that bahasa Nabi. Peue makna? Manusia yakin, manusia mukmin hidup di dua alam. Rezeki nyang neubri lé Tuhan bandua pat sép pajoh. Hinoe sép, keudroe sép, keuluwarga sép, syedara sép, sép, sép. Dan sampéng nyan hana tinggai keusingoh lom sép. Uroe singoh dua sép. Padahai sép tinggai singoh. Artinya, meuteumé padé nam gunca, limong gunca peuet daleh pajoh hinoe, nam daleh keubah lagi. Meuteumé hareuta dumnoe, dumnoe tinggai pakèk keudroe, laén keubah seudeukah yo. Demikian pula nyang laén, udép dumnoe trép, dumnoe le buet, maka dumnoe jeuem pakèk bak keureuja, dumnoe jeuem pakèk ibadat nangko. Nyan bersama dengan bakri, umu nyang singkat tapi na yum geukheun teuk beureukat umu. Umu 40 thon, teudakoh 15 sama dengan 25. Ban 25 sép ngon udép inoe, sép ngon udép singoh. Umu 90 sama dengan sép dakoh 15 tinggai 35. Bèk lé jipajoh keudeh keu singoh, meuhinoe han sép nangko. Sama dengan itu bèk hana göt. Maka karenanya, manusia yang mukmin, ingat, hinoe sép pajoh, sép pajoh hinoe, keu singoh sép. Han sép pajoh keu singoh, di na le tapajoh hinoe nangko. Dumnoe le tapi na nyang han sép, dumnan takeubah keu singoh, sép. Artinya bak uroe nyang na teubatas tetapi han sép. Peue lam takeubah keu uroe nyang hana batas, leubeh lom han sép. Tapi namun meusalan sép ngon han sép, bèk tapike lé nyoe nangko. Si le-le takeubah meunyoe keu uroe singoh teutap han sép. Cuma satu-satunya jalan, tolong simpan benda yang sedikit pada tempat yang bisa jadi banyak. Dan tolong simpan benda yang berakhir pada tempat yang tidak berakhir. Barang nyan niet keubah bak teumpat nyang le keudroe. Nibak tapajoh limong naleh, göt takeubah sinaleh keu bijéh, dan teudong teudeungoe di laut. Dan kemudian nibak takeubah lam teumpat biasa, leubeh göt takeubah lam kulkas, hana jih han brôk. Artinya bakri, zakeuet, seudeukah, sosial, ibadat, salat, itu ka keubah bak teumpat nyang hana brôk. Sehingga benda yang kita simpan, umur yang kita simpan, rezeki yang kita simpan, dikheun, kunna qalil, Kami ini sedikit percuma, pakat sabtani, tapi pandai kamu, ka takeubah kamoe bak teumpat lé. Dan kunna adalah afna, kamoe nyoe benda nyang habéh, carông gata ka takeubah bak teumpat nyang hana habéh. Makna hana habéh, masa-masa ubit-bit lôn tuan. Meunyoe peureulèe eungkôt murah troh keudè jak bloe poh nam. Murah-murah. Pakon nibak teuba. Pulo di bawah modal ureueng ka eungkôt nyoe. Sigak istilah bèk awai that tajak meuhai eungkôt. Antai ganti neutôp, hana pulang lé, nyan hana keubah brôk-brôk. Jinoe lheueh meugreb tajak lé sayong nyoe. Pakon, habéh lagoe, dilantong keu kah. Singoh teubiet lam nangko, dasar lam, dasar teubiet lam nangko. Soe deungon itulah makna jih. Pakon dia meunan, ikeubah bak teumpat nyang habéh. Saya kira brôk bakri, ié ulah 15 uroe tinggai tinoe. Dah peugah eungkôt barô, barô, barô pu, barô troh. Ilok ka 15 uroe lam kulkas di laôt tu. Soe deungon mantong barô, pakon dia segar tu. Ikeubah bak teumpat nyang han brôk. Maka karena demikian, nyoe pat na kulkas saboh, kulkas ubit leubeh nangko. Kulkas lé di bak bu biar mati. Beu-beu na kawan dawé. Singoh adak biôh pih rayeuk, adak niet pih le. Sehingga barang dikeubah. Na meusi inoe, meuseujid, dayah, pesantren, sosial, tempat ibadah lain, fakir miskin, sama saja. Maka karenanya, Umi dan Bapak sekalian, lakukanlah udép nyang lam dunia supaya adak niet nibak Tuhan, tapi cuk sép pajoh wadoh teumpat, ketimbang sép le, tapi kira-kira uroe keudua tahe. Demikian penyampaian lôn tuan, leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.